Наступним ансамблом буде ансамбль Віламовці, o których już wece opowiest wam pani Olena i pak po niej dopowiest sam czlen ansamblu, który rozpowiest jak najwece i jak najczyśniejsze to kim sud odkal pochodiat i odkoli grajut i zabawlajut. Witam dneska kraśnie wszystkich. Dziękuję, że niezależnie od tego deszczu, jaki nam lije, i tak nas hidnie się zobrało. Wyjątkowo chciałam poświęcić paru sliw ansamblowy, jakie teraz wystąpić. Czemu wyjątkowo? Bo pierwszy raz, a chcemy, żeby to się stało tradycją, zaprosiliśmy taki ansambl, jaki jest z innej mężczyzny i ma takie podobne problemy jak my, ale może być dla nas wielkim wzorem. Chciałam powiedzieć coś osobliwe. Ansambl Wilamowiane jest ansamblem nie, może tak powiedzieć, lem folklornym, lem taki estradowy, lem to jest ansambl rewitalizacyjny. Trafiło się tak, bo o Wilamowianach pełno niewelo znate, albo większość osób niewelo zna, że w 1999 roku jeden z dośledników języków małych, mężczyznowych, Tomasz Wicherkiewicz, teper profesor Tomasz Wicherkiewicz, był na doświadczeniach w Wilamowicach i napisał na osnowie swoich doświadczeń, że Wilamiłskiej Besidy za 10 roku już nie będzie. Że to jest Besida jaka zahybne, znikne. Kus me podobny w dejakim znaczeniu, nazwisko jest kus bilsze, to gdy było taka niewielka czas tych Wilamiwian, że win odcinał, że już nie będzie. I był młody chłopiec, Tymoteusz Król, Tymek Król, który wtedy miał 9 roku, albo miał w 2001 roku, kiedy przeczytał to tu statiu, 9 roku, proszę sobie ujawić, i win tak strasznie to pereżył, że ktoś napisał, że jego języka, którego jego babcia nawczyła, że nie bude, że się wziął za rewitalizowanie tego języka. My długie roki współpracujemy, ja bardzo często tam medzie Wilamiowiany namy jem, bo nasze języki jakby spilnie ciżdziły po to, żeby ratować się jakosy. I Tymoteusz Król, dneska już doktor Tymoteusz Król, trzeba powiedzieć, bo już jest po doktoracji, 9-letni chłopiec wziął się za rewitalizowania tego języka. Zaczął nagrywać starsze osoby, jakie jeszcze wtedy besidowali w tym języku, bo takie byli. Nagrał bardzo wiele żywej besidy, jak to te ludzie besidują, i zaczął wśród swoich rówieśników, wśród młodych, a i starszych tego języka wczyty, to język prezentowaty. Zgłosił język do UNESCO jako język zachorożony i jego osiągnięcia teper widno. Ansambl Wilamowiane jest ansamblem jakich woznych, zresztą to sam tylko powieść jak dawno woznych. Natomiast win i z tym ansamblem, i z wczynią języka, można tak powiedzieć, z przyczyny, że jest pokolenia, jakie już nie odnosić się do starszych osób, ale dziś do młodych, do dzieci, i można powiedzieć, że wilamilski język odżył, zrewitalizował się w inny stan. I to jest właśnie ten człowiek, jaki stoi przed nami, dr Tymoteusz Król, mały Tymek Król, jaki miał 9 roku, kole mi się tak mu przykro zrobiło, że jego język powiedzieli, że zahybne. I tak bym chciała, żeby myśmy mali tu jakieś w tym i wzór i wszystko. O samym ansamblu, jak pracują, jak to robią, już tylko będę opowiadał sam bezpośrednio. Ale chciałam to osobliwie podkreślić, bo mamy fenomen, żeby tak rzeczy, i dla nas to jest ważne. I zapowiadam, że będziemy co roku jakiś ansambl zapraszać z jakiejś grupy, która się bore z podobnymi problemami. To kaszubskiej, to kurpiłskiej, to z innej grupy. Zresztą tylko do nas przyjeżdżał na Lempiusku Tworczy Osin z swoimi wierszami, ci, który pisze po wilamilskie. Także to jest to moje paru sliw, jakie bym chciała powiedzieć, żeby specjalnie przywitać ten ansambl, powiedzieć, że mamy do dzieła z wyjątkowym ansamblem i z wyjątkowymi ludźmi, jakich jest drogi ich rodny język. Dziękuję kraśnie. Der danke ju Hatzaganda, der hat ins Ei geworden, an Werhyfa, da wyrywan alles weise, aber była. Niestety po łemkowsku nie umiem, ale pani profesor tu nas już pięknie przedstawiła. Zespół regionalny Wilamowice powstał w roku 1948. W tamtych czasach zarówno strój wilamowski, jak i język były zabronione.
I kierowniczka ówczesna zespołu, Jadwiga Stanecka, wpadła na taki pomysł, żeby piosenki wilamowskie przetłumaczyć na język polski, wtedy chociaż melodie się zachowają. Ale dzięki jej pracy przez kolejne lata zespół wprowadzał i język wilamowski, i strój wilamowski. Dzisiaj jest częścią programu rewitalizacji języka wilamowskiego. Tylko tak na szybko powiem, skąd wilamowianie. W XIII wieku na teren księstwa oświęcimskiego, dzisiaj to jest pomiędzy Bielskiem Białą a Oświęcimiem, przybyli osadnicy z zachodu. My nie wiemy dokładnie skąd, jeszcze do tego też przejdę, bo co parę piosenek będę tutaj mówił, co będziemy śpiewać i dlaczego. Natomiast ważne jest to, że wilamowianie są grupą etniczną i że jest to silne poczucie tej tożsamości. Językiem wilamowskim mówi dzisiaj już niestety jedynie około 20 osób starszych i około 20 osób młodych, które się tego nauczyły, z czego się bardzo cieszymy. Niestety wielokrotnie odmawiano nam statusu języka regionalnego, ale mimo to, stwierdzamy, oczywiście byłoby to dla nas bardzo przyjemne, jakbyśmy mieli ten status, natomiast nie umniejsza to nam, że mamy swój język i że działamy dalej. I dzisiaj chcieliśmy przedstawić w takich kilku krótkich blokach różne takie wątki, tematy. Na samym początku będzie hymn, taki nieoficjalny hymn Śląska Cieszyńskiego, Ojcowski Dom w języku wilamowskim, dlatego że mimo, że Wilamowice leżą na historycznej ziemi małopolskiej, jest to teren pogranicza i oprócz tego, że jest kultura tych osadników z zachodu od 700 lat, to oprócz tego jeszcze są wpływy i Śląska, i Małopolski. Dobrze, teraz zaprezentujemy repertuar piosenek dziecięcych. Dwie piosenki, jedna to kołysanka, druga to piosenka, które śpiewały sobie dzieci o zwierzątkach, o komarach, muchach, kotach i sowach. Natomiast, co jest istotne, dla każdej grupy etnicznej istotna jest ta wiara we wspólne pochodzenie. I wilamowianie wierzą, że pochodzą z zachodu, a konkretnie z Flandrii, Holandii lub Fryzji. Naukowcy mają różne teorie na ten temat, natomiast dla Wilamowian właśnie to wspólne pochodzenie jest ważne. I te dwie piosenki, kiedy zaśpiewaliśmy je naukowcom, którzy przyjechali do nas z Holandii, okazało się, że znane one są też w języku holenderskim na bardzo podobne melody i bardzo podobne słowa. Słowa
amut svå mycket och kom fick hon frycka. Skott mig wunder, över wunder, vid mycket skicka. Skott mig wunder, över wunder, vid mycket skicka. Svum amut sve hasa och kom ki foi grasa. Skott mig wunder, över wunder, vid hasa grasa. Skott mig wunder, över wunder, vid hasa grasa. Svum amut sve vika och kom ki foi skicka. Skott mig wunder, över wunder, vid mycket skicka. Skott mig wunder, över wunder, vid mycket skicka. Svum amut sve ojwa och kom ki foi hojwa. Skott mig wunder, över wunder, vid ojwa hojwa. Skott mig wunder, över wunder, vid ojwa hojwa. Svum amut sve koca och kom ki foi kroca. Skott mig wunder, över wunder, vid koca kroca. Skott mig wunder, över wunder, vid koca kroca. Grupę etniczną łączy nie tylko wspólne pochodzenie, ale także wspólne zajęcia, tak, sposób zarobkowania. Wilamowian wyróżniało to, że wielu z nich zajmowało się handlem. Prawdopodobnie miało to korzenie w reformacji, gdyż w XVI wieku Wilamowianie przeszli na ewangelicyzm reformowany, czyli na kalwinizm i przez 200 lat byli tego wyznania. No i ten handel pomógł im w dojściu do dużego bogactwa i w 1808 roku, kiedy Wilamowice były już częścią monarchii Habsburgów, Wilamowianie wykupili się z poddaństwa. I to jest 10 lat później Wilamowice otrzymały prawa miejskie i do dzisiaj są miastem, z czego też mieszkańcy są bardzo dumni. Tutaj zaprezentujemy właśnie jeden utwór, który pokazuje te tradycje handlarskie, a drugi taniec to jest właściwie wiązanka tańców, w których pokazuje się różne zawody popularne dawniej w Wilamowicach, czyli kowala, szewca i tak dalej, dlatego że Wilamowianie jeździli do Wiednia, gdzie się szkolili, przyjeżdżali i Wilamowice były takim ośrodkiem rzemieślniczym. Będzie też jedna piosenka w języku polskim, która mówi o tym, że właśnie Wilamowianie musieli pracować odrabiać pańszczyznę przed tym wykupieniem się z poddaństwa nie tylko temu panu, ale także księdzu, bo po wykupieniu się z poddaństwa to dotyczyło tylko tej części, która była we władaniu szlachty, natomiast ta część, która była w posiadaniu księdza, była jeszcze 40 lat dłużej trwało to odrabianie i o tym też będzie jedna z tych piosenek. Muzykanti, a też nasz pełcia chwila! Zostaj! Hej!
niestety ta różnorodność, jaka też była w Wilamowicach, bo mieszkali na pograniczu Śląska, Małopolski, obok była też niemiecka, tak zwana niemiecka wyspa językowa, Bielsko-Bialska, to wszystko skończyło się z momentem II wojny światowej i okresu powojennego. W czasie II wojny światowej Wilamowianie walczyli w różnych wojskach, i w Wojsku Polskim, i w Wojsku Niemieckim, i później część u Andersa. Losy wielu rodzin były bardzo skomplikowane. Zmuszono Wilamowian do podpisania folgzisty, ponieważ uznano Wilamowice za kolonię niemiecką. Kiedy ktoś folgzisty nie podpisywał, był wywożony do obozów, a po wojnie z kolei były prześladowania, stosowana odpowiedzialność zbiorowa. Zdarzało się nawet, że ktoś w czasie wojny był w obozie w Auschwitz, dlatego że nie podpisał folgzisty, po czym na przykład ugiął się, podpisał, wyszedł z tego obozu, a po wojnie trafił już do obozu w Oświęcimiu, powojennego obozu, gdzie również tam i w Jaworznie też Wilamowianie po wojnie przebywali. Tutaj zaprezentujemy, no nie sposób to w parę minut opowiedzieć o tej trudnej historii, zresztą tu też historia Łemków z tego czasu, to nie musimy mówić o tym też, jak była trudna. Natomiast chcieliśmy zaprezentować dwie pieśni, jedna w języku wilamowskim, ona powstała po I wojnie światowej, gdzie też zginęli Wilamowianie. Mówi właśnie o tym, jak kobieta czeka na przyjście męża z wojska, który już nie wróci. No i druga pieśń to o dziewczynie, która chce ukryć swojego ukochanego, ta w języku polskim. Grupę etniczną oczywiście łączy też wspólna kultura.
Oczywiście nie w sposób tutaj pokazać wszystkich wilamowskich obrzędów i zwyczajów, ale chcieliśmy Państwu zaprezentować kilka wilamowskich tańców weselnych, tych najbardziej charakterystycznych, ale także tych, które można spotkać w innych regionach, ale wilamowianie sobie je przyjęli, bo zresztą to taka wilamowska kultura, taki trochę kolaż z różnych kultur, jak zresztą każda. I chcieliśmy tutaj właśnie pokazać to wilamowskie wesele, fragment. Co też jest ważne, tutaj akurat nie będzie tych czepin, ale to, że wtedy tej pannie młodej ubierano czepce i to nie było tak jak w innych regionach, na przykład jeden czepiec, tylko w Wilamowicach było to przeważnie 7 czepców, czasami aż do 12. Tutaj panie mają przeważnie 4-5 czepców i na to jeszcze jest związka, taki element stroju, o którym mówi się, że jest to najbardziej archaiczny, bo pochodzący z przełomu XV i XVI wieku. Także zapraszamy tu do tańców weselnych. Muzykanty Ateta Szpełcia chodzonego! Proszę,
dum, du besmärtos tjuing, du stergan obarsvig, vävelse vuing, hexerne zosogan, gene vuing, då säger avelse, putar mewing tjuing. Tjuing, dus minne waka, dus nene vajsade, lunoja zoka, hexverne zosogan, gene vuing, då säger avelse, putar mewing tjuing. Chciałem jeszcze powiedzieć, że nasz zespół, który działa pod patronatem Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Wilamowicach oraz Stowarzyszenia Wilamowianie, który jest głównym inicjatorem wszystkich działań rewitalizacyjnych w Wilamowicach, skupia osoby z różnych pokoleń. I ta rewitalizacja nie odbywa się w taki sposób, że stoimy przy tablicy i uczymy, tylko właśnie, że jest to przekaz międzypokoleniowy, oczywiście wsparty też różnymi metodami takimi naukowymi czy dydaktycznymi. Tutaj na koniec chcieliśmy zaprezentować jeszcze jeden taniec, który był tańczony na trzecim dniu wesela, bo w Wilamowicach wesela trwały bardzo długo, czasami dłużej niż 3 dni. I była to tradycja śmiergustu. Ona się pojawiała właśnie na trzecim dniu wesela oraz w poniedziałek wielkanocny, czy już w nocy z niedzieli wielkanocnej na poniedziałek, kiedy mężczyźni przebierali się w takie kolorowe stroje i chodzili po domach, po weselu chodzili po domach gości weselnych, a w Wielkanoc po domach, to byli wtedy kawalerowie, chodzili po domach dziewczyn, gdzie polewali je wodą i otrzymywali za to jajka czy jakieś tam inne podarki. No i jest to tradycja dalej żywa w Wilamowicach. Obrząd dalej żywy. Także my się bardzo cieszymy, jak możemy coś rewitalizować, ale jak też są rzeczy, których rewitalizować nie trzeba, bo to po prostu samo z siebie wypływa, to już będzie właśnie na zakończenie i mamy nadzieję, że Państwu się to spodoba i że Państwo przyjadą do Wilamowic. Prawdopodobnie na wiosnę uda się nam otworzyć pierwsze Muzeum Kultury Wilamowskiej, gdzie będzie można to, co dzisiaj w skrócie tak staraliśmy się jakoś pokazać, będzie można w pełniejszej formie. Woo!
der hat uns eingeladen und der Kunde euch unsere Kultur weisen. Dziękujemy Wam jeszcze raz za to, że zostaliśmy zaproszeni, pięknie przyjęci i że mogliśmy pokazać naszą kulturę i zapraszamy do Wilamowic. Dziękujemy Krasi Ansamblowy Wilamowici. Wielkie brawa jeszcze raz dla nich. Na wasze ruki передаю почесну грамоту za udział 43. Lempickiej Watry na Czurzyni. Jeszcze raz dziękujemy. Myślę, że do zobaczenia w następnych latach. Dziękujemy również za prezent. Wielkie brawa! Jakiśmy prezent dostali, okrem toho, що можна випити, то przede wszystkim можна прочитати книжки, які в Wilamowicach są produkowane. Dziękujemy Krasi. Na życiowym szlaku. Witajcie na moim kanale inspirowanym życiem duchowym i doczesnym. Dziękuję, że obejrzałaś ten materiał. Proszę daj łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał na życiowym szlaku. Dzięki Twoim lajkom i subskrypcjom Ty będziesz otrzymywał informacje o wartościowych materiałach wideo, a ja dalszą motywację do nagrywania ciekawych filmów.